kadokave aphan setame, lasi pini aphrangsi ke nanglitum aphan akiro bipar pilo, and I hope nanglitum kadokave ta mesen lang. Si lapen ke si nanglitum aphan akiro kipi kangtung ke lahenlo. Si nanglitum akanghon lapen akangjinso pen ajok finally 1000 subscriber ke pleng-etlo. Si kaprek kaprek atum matha thaipo, non ta la-an avelang ma pu setame neliphan lapu-an kele tame neli ning arong veto, athe nanglitum akanghon lapen ke ka-support neli kelong apot ta. Si la-an si nanglitum nang support dun tha, neli kevangjilang arni setame la-an si angdeng kele dunbom thekji aphan lapen ke neli nanglitum aphan kejumesen kejumesen alun mate kemesen kemesen a-content mate kedet tahai setame nanglitum ning chebibi ponri. Si non kevangjilang abang ke neli kaprek kaprek alun ke-prepare pon do mate kechesik pon do. Si nanglitum ka-support pen ansi aphrang nat kepaphrang ponji aphansi neli kabor-ilo. Lasi nanglitum nang support dunbomlo, neli non kevangjilang arni la-ansi kejumesen kejumesen alun neli vanthupo. Lasi nanglitum aphan kadokave akerap lapen akangjinso pen apot neli ning aklong pen nangtum aphan kiro bipar pilo. Lasi channel ka-subscribe kelang atum an sitame nanglitum subscribe ik tha, lapen share ik tha un-an abang ke, lapen ke video setame nanglitum un-an pen ke nanglitum share pon tha, like, comment pon tha. Lapuson lo pulote neli keklem kedam abang ta neli ning arong oro. Ke nanglitum lapu-an nang support dun, lapuson neli aketheklong pen apot. Si nanglitum aphan isi akiro kipi aphansi neli labangso video sap-o neli semarlo mate selamlo. Si nanglitum ansi ke-support-ji aphansi neli chiningrilo neli ahin atum setame. Anke lunjir tame non klangthupo, alun abang ke compose tang ketok tang ke dolo. Tame non studio along mangni non dela. Sap-o havar sai abang siksak chera asonsi do. Ana jongsi tangte pulo tangte neli vanthu dakpo, nanglitum kadokave ta chonghong ik tha. Si pini video ke lahenlo, nanglitum kadokave aphan tame kardom pajir. Lapen ke jongsi subscribe lang pulote nanglitum subscribe ik tha, lapen ke bell icon setame nanglitum ber ik tha. Athe neli jongsi video upload lo pulote nanglitum along nangkeleji aphan nanglo. Si pini kadokave suri suri ning aklong pen kachoro kardom pajir.